Papa atenge utenga chifukwa chake nchonena kuti anzathu abweresa chimashini chomwe chiwavotere kuti awine osati inu yanthu ya nchifukwa chake ulendo umenewu tinaupanga tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife tiyamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani tikubwera mademo tikutani tikubwera koma lero kunali kukaodira ndiye dzulo aliwe mbali kuti atapita ndi timu yawo kwa DC kuti ati mafuna ukaodira ndiye waja anauza kuti iyayi musakaodire chifukwa chonena kuti apolisi onse auperekeza chakwera ku Mchinji akuti apolisi onse dziko lonse 15,000 aukaperekeza chakwera ku Mchinji ndiye ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma munimvetsetsa amene kakhala 10 months kuti titenge boma ndiye titakhala pasi natiya tisachite chisawawa tenti auze maloya athu kuti pali nkhani tipange bwanji ndiye maloya zathu atiyayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji ndiye anapita ku khoti ndiye akhoti anati nkhani mmene tayionera panafunika kuti DC akhale apa inu mukhale apa tiafusa DC kuti chifukwa chani alemba kalatayi nchifukwa chake mnono tachedwa kubwera pati pano kuti zakuzeni kuti kodi tipange bwanji ndiye anena kuti lachisanu pamene aitana DC aitana ife ni maloya athu tikambirani koma choti ndikuwuzeni abale anga nkhani ya mademo si nkhani imene timakambirana ngati pali ufulu umodzi omwe mdziko akati muli democracy imapereka ndi ufulu wokumanana pano komanso ufulu otsutsa boma poyenda imene mmati ma demonstration tumvetse sana